Пенси ыйтӑвӗ тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекенсене тата ватлӑх укҫине илекенсене канӑҫсӑрлантарать. Ун пирки ҫамрӑклах шутлама пуҫлани вара кӗмӗл ҫул тапхӑрӗнче те пурнӑҫа ҫӑмӑллатӗ. Шӑпах паян ҫӗршывра пенси тытӑмӗ пирки ытларах пӗлмелли кун. Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем паян Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине лекципе ҫитрӗҫ. Ватлӑх пирки ҫамрӑклах шухӑшламалла тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Сиссе те юлмастпӑр, тивӗҫлӗ канӑва тухмалли вӑхӑт та ҫитет. Халиччен хӗрарӑмсем 55-ре, арҫынсем 60-та пенсие тухнӑ пулсан, хальхи вӑхӑтра патшалӑх пулӑшӑвне Раҫҫейре пурӑнакансем каярах тивӗҫеҫҫӗ. Ҫак улшӑну пенси тытӑмӗнче нумай пулмасть пулнӑ. Анчах та хӑш-пӗр ҫамрӑксемшӗн ку ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Унсӑр пуҫне халиччен СНИЛС пластик карта евӗр пулнӑ пулсан, паян вӑл электронлӑ иккен. Тепӗр ҫӗнӗлӗхе те пӗлмен иккен студентсем. Паянхи кун лекци ман шутпа питӗ усӑллӑ пулчӗ. Эпир хамӑра валли ҫӗнӗ хыпарсем палӑртрӑмӑр. Ҫамрӑксен миҫе ҫулта пенсине тухмалла ватӑлсассӑн. Ман шутпа, ҫакӑн пек лекцисене шкулсенче, университетсенче ытларах ирттермелле. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксем нумай хыпар пӗлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хыпар яланах кӑсӑклӑ, ҫавӑнпа та ҫамрӑксен ыйтусем те ҫуралчӗҫ. Вӗсене ҫийӗнчех уҫӑмлатма та май пулчӗ. Ҫакӑн йышши лекцисем паян шкулсенче, ытти вӗренӳ заведенийӗсенче те иртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.